Масийттаза кадыровхошна юкъахь хаавелла Германин альтернатива партин декъашхо Дадаев Мурад Нохчийчу веана. Меттигерчу парламентан кхеташонехь дакъа лецира цо, цхьаьнакхийтира вице-премьерца, Кадыровн цӀарах йолчу леррина полкан командирца. Иштта масех видео дӀаязйина цо герза карахь. Хьалхо Дадаевс бакъ дац бохура шен Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнца уьйраш ю бохург. ХӀун Ӏалашо йолуш Германера цӀа веана Дадаев мел хьелар ву даймахкахь хууш дац. Политикан Инстаграмерчу хаамашца шен дена-нанна тӀехӀоьттира иза. Шен доттагӀашца Кадыров Рамзанан бӀонакъошца цхьаьнакхетарш а хилира цуьнан. Зорбанан министрца вице-премьер волчу Дудаев Ахьмадца цхьаьна гуш ву иза видео тӀехь, ШолгӀа дуьненан тӀеман хенара немцойн шаьлтанаш а еанера цо цунна. Иштта цхьаьнакхийтира иза Кадыровн цӀарахчу леринчу полкан командир волчу Чалаев Замитца. 36 шо долу СемаьӀшкара Дадаев Мурад гӀараваьлла ву Германехь Ноа Кригер цӀарца, нохчийн матте даьккхича Нохьан тӀемало хуьлу. Тахана Германехь уггар гоьяьллачу Германин альтернатива партехь цо хьалхатоьтту мухӀажаршна дуьхьал йолу инициативаш, цо пайда оьцу кхочучу рейхан лозунгех, емал йо Оьрсийчоьнна дуьхьал йолу санкцеш, массарна а гуш хезаш къобалво президент Путин Владимир. Дадаевс политикан гуламаш дӀабаьхьира иштта Ханноверерчу ширачу виллехь. Юьхьанца цо мах луш лаьцна лелош яра иза. Цул тӀаьхьа цо дӀалаьцнера иза, яздо «Важные истории» гӀирсо. Цигахь цо хьошалла дина хиллера Ибрагимов Сайдмухьаммадна, и ву латархойн «Тим Вольф Гамбург» клубан урхалла дийриг. Кхераман бухахь лаьттачу къаьмнийн юкъараллин бакъонашларъярхоша Ибрагимов вузура Германехь ницкъ баран зуламаш дарна бехке ечу тобанца. Дадаевн ваша Сулейман хилла оццу виллехь. 2011-чу шарахь Венехь набахтехь даккха 26 шо хан туьйхира цунна Кадыровн хадархо лаьттина Исмаилов Ӏумар верна. Хууш доцу бахьанашца 2022-чу шарахь дӀахецнера иза. Цул совнаха цунна депортаци еш сацам боллушехь, Германехь вехачу шен вешина тӀеван аьтто а баьллера цунна. Стохка гӀадужу-баттахь муьлш бу ца хуучу наха цӀе теснера Дадаевн виллехь, ткъа и ша нуьцкъала араваьккхира полисхоша хӀусаман мах лучаре сацарна. Очевидно, что такие персонажи, как Хууш ду, Дадаев Мурад санна болу нах Германехь Кадыровн агентуран нах бу. Иштта Москван. Жима гурашкара вийла волавеллера иза. Ишттаниг нисло, и стаг таӀзар ца деш витча, цундела тидам хилла цунах оццу тӀехула ара а ваьккхина иза. Кадыров рожан тӀаккха Ӏалашо хилира цунна тӀехь шайн пиар ян. Оьрсийчоьнан интересашкахьа а хилла, ламастийн мехаллаш Ӏалашдарехь хилла стаг араваьккхина бохуш. Ала дашна, и ма варий жигара мигранташна дуьхьал къамелаш дийнарг, къаьсттина бусалба пачхьалкхашкара баьхкинчарна. Аса стенна боху хьуна аьлча, шаьш бусалба нехан интересаш Ӏалашъеш ду ма олий кадыровхоша. Какие защитники мусульманских интересов являются кадыровцы.